lava le tapuai i faiva o lo tatou atunuu. Ia, a nofo tatalo mai foi ma tapuaia ia lo latou alofaiva i lenei aso. Faatalofa atu i faleoloa uma a le tatou kamupani o lo o faatauina atu ma tufatufaina atu le tatou kesi i le gata i Upolu nei a o Salafai. Ia, faatalofa atu foi i le gata o faleoloa uma. Ia, faatalofa foi le susuga ia Pauli Matelino o le Sakalafai Variety Services i Salelologa. La o le kamupani lea o latou a o latou tufatufaina atu le ia le kesi i le tatou motu tele i Salafai. Ia, faatalofa atu, faatalofa atu foi i paaga masani e pei o faletalimalo, o faleaiga, ia o fale talavalava se i tulou, ia aemaise foi o nisi vaega o lo o latou faaaogaina ia le auaunaga tau kesi, ia aemaise foi o isi oloa o lo o faapena ona matou faatauina atu. Ia, maua le avanoa e faafetai ai lo outou lagolago, malo lava le lagolago mai, faafetai foi ia lo outou faamoemoeina o le ma le faatuatuaina o lenei kamupani tatou te galulue faatasi ma avea ai o se tatou paaga osiosi pea i le aso ma le aso. Ia, talofa lava mai le susuga i le Alii Pule a Tuiloma Felicia Sam Chong, Pulega ma le aufaigaluega a le Geogas Samoa Limited, faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei itula afiafi. Ia, tau foi faatalofa ia lau Afioga Saulomalii, ia, malie foi o lea ua maua le avanoa ia tatou te feiloai ai i lenei vaega o le afiafi o faafofoga mai le tatou atunuu. Ia, manatu o lea sa e pisi i le la foi vaiaso, ia, i fuafuaga ma lavasiga a le tatou company. Ia, manaia o lea ua maua le avanoa tatou te toe faatasi ai e le faafofoga mai a le atunuu. Manatu lau Afioga ia, i vaega e tatau ona taga i lenei vaega o le afiafi. Talitonu ia, o lea foi e faafofoga mai le atunuu, toatele lava nisi o i latou o lea lava e fesilisili ia, i tulaga pei ona i ai ia price po o tau o le tatou fagakesi. E leo na oo i ai lau saunoaga i lenei vaega o le afiafi, faamolemole Saulomalii. Masalo ua oo mai ia oe nisi faafesili. Ia, o lea e fai lava si toatele o nisi o i latou lea foi sa talanoa ai le fetalaiga Fonomaitu. Okay, lelei. I le taeao analeila. Ua lelei tele la ua e pai i le vaega lea, Kaisara. Leaga o se tasi lea o vaega o le ta taiala o lenei itula afiafi, o le tulaga i le tau o le tatou kesi. Ua afai o lea ua oo mai i le tatou Ofisa Faasalalau, ia o le mafuaaga foi lea o le aumai e matou i luga o le matou taiala i lenei itula afiafi, ona e toatele le atunuu ua faasea mai ma fesili mai po o le a le ituaiga tau ua i ai le kesi lea ua alu atu ai. A o la e latou te silafia ua sii le tau, aua ua uma foi ona ta faalauiloa i isi a ta polokalame talu ai. Ae o lo o faasalalauina atu foi i luga o le matou upega, luga o itulau o fesootaiga, le Facebook, na foi e alu atu ai i luga i ina ia le tau o le tatou kesi. Ia ae pei e foliga e i ai lava ia faleoloa ua latou puleaina lava e latou ia le tau o le tatou kesi. Manatua foi Kaisara, o le tufatufaina o le kesi, e ese le tau matou te avea i le faleoloa, ese le tau e faatauina atu ai e le faleoloa, e pei lava o le mea masani. Ia maua foi se mea a le faleoloa latou ia, e i ai la le tau faatapulaa ua matou tuuina atu i le faleoloa, e laugatasia ai faleoloa uma i le i latou tupe e maua, pei o le faataitaiga foi o le faa-Peretania foi lea o le latou margin, ia po o se latou polofiti e maua mai le mai le fale mai le i le fagukesi e tasi. Ae i ai la ia te tele o faleoloa, ma ua matua tele lava, o lo o ia te au le lisi o faleoloa ia ua oo mai ia te au lea faasea tagata. Tagata leaga o faatau kesi ai. A o le faalavelave, faigata ona ou faitau, ona ou tolaulauina atu i luga o le faafofogaaga a le atunuu. Ona o le manumanu foi ia i latou ma le tautua o lo latou faatino atu. Ae pau lea, afai o faleoloa nei o lea ua faailoa mai e tagata ma faasea mai tagata, o le fesili la, pe fia la nisi faleoloa o latou faia foi le mea lenei, ae le o, ae le i oo mai se report i ai a tagata. O lona uiga pe faapea tagata ai o le maualuga lea o le tau o le kesi o la ua ua i ai, o lea sa faasalalau atu o le a siitia le tau o le kesi. Ia ua latou le, ua le pisa mai ai lava. A, ae manaia ua e oo i le vaega lea, ia, e toe fia faamanatu i le tatou atunuu. O le siitaga mulimuli lava o le tatou kesi lea na siitia ai, e mai le aso 13 o Me, sa matou siitia ma le faamatalaga ua pei ona fai atu e umi se taimi e siitia ai le tau o le suauu ma le faatoa matou, na ua matou faalogo atu lava ua tigaina lava toetoe a leai se mea e maua e le kamupani. Ia faatoa matou taumafai loa lea ia sii le ia le kesi lea sa i ai la le siitaga lea, lea la ua toe tolaulauina atu i le afiafi nei. A o faafogafoga mai le mamalu o le si o tatou atunuu i lenei itula afiafi, e lelei lava la lou puepue mau mai o tau o le tatou kesi lea i ai. Lea la ua muamua atu i nei Upolu, a, lea la ua muamua atu i Upolu, ina ia silafia lelei e le tatou atunuu ia le tau o le tatou kesi o lo o i ai nei. Manatua foi Kaisara ma le faafofogaaga a le tatou atunuu, e tutusa le tau i Apia ma so o se nofoaga i Upolu nei. E oo lava i Manono ma Apolima, o le tau lava lea e tasi. Se i vagana ai ai, ia le motu tele i Salafai, e ese la le tau o Salafai. Lea foi la la ta oo i le afiafi lenei le tau o Salafai. Peitai ane, le la ta amata i le tau mo Upolu lava ia po o Tumua nei, ia, le la ta amata i faailoa atu ai, ina ia silafia e le atunuu le tau o le kesi o lo o lo o i ai nei. A e toe agai atu la i se faleoloa o lo o ia ona e fai lea i le faleoloa, e le faataua la sau kesi ia oe, la ua alu la e faatau i le isi faleoloa, ia ma o le a lipoti loa la ia oe. Aua e i ai foi la ia tulaga e ono mafai ona oo i ai le tulaga lea. A, Moni. E mafai ona oo i le tulaga lea pe afai e le utagia ma aloaia mai ia le tulaga o le tatou tau o lo o tuuina atu. O le tau mo Upolu lava la ia, mo Upolu. Tamata mai le fagu pito laitiiti a Kaisara, o le 3 kilo, ka malaitiiti lava le 3 kilo a. Ia. O le 3 kilo, o lena e tuuina atu i le $27 70 sene. $27 70 sene. Tau na o le tamai fagu laitiiti. Tame'i mai loa lea le fagu feoloolo, ua $41. Le fagu la lea e toatele tagata na, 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 na talanoa mai, e i ai faleoloa e alu atu, ua $43, o isi faleoloa ua $45. Ia se vaai le vala o le 41 o le, o le faailoa atu ma le mea ua oo i ai le tau. Se i 41 50 sene foi. Yes. Sorry. Sorry. Pe 41 10 sene foi. A lenei lava ua oso a le 42, 43, 45. A. Ia, ma le manatu lava e le oo mai le report, ia lea ua oo mai. A, se taimi mulimuli la ona ou toe pai atu lea i ai. $41 le tau o le tatou fanu feoloolo, le 4.5. O le tatou fagu lapoa le tele lava le ave tagata, le 9 kilo, e $79 80 sene. 79 80 sene. Ae te silafia Kaisara, la e taua, la e taua mai e nisi, e 85 le latou nuu. O le isi nuu fai mai e 87. 87. Se i faafogafoga oe le, i le tulaga ua i ai. O le tau o le tatou fagu lapoa na, e na o le $79 80 sene. Na o le 79 80 sene le tau o le tatou fagu na. Ua matua vala ma le 83, 85, 87 la ua, la ua alu ai faleoloa la i tua. A, o le tau la o tatou fagu na, o lo o i ai nei i le tatou a, i le tatou a, i luga o lo o lo o alu i le taimi nei. O lona uiga, so o se faleoloa i Samoa, O le tau lava lena. I Upolu, a, o le tau lava lena. E, e $27 70 sene fanu laitiiti, 41 i le fanu lapoa, ae 79 80 a le fanu feoloolo, ae 79 80 le fanu lapoa. Tame'i mai la i Savaii. A, o Savaii, e $28 60 le fagu laitiiti. Fagu laitiiti, 28 60. Fagu feoloolo po o le 4.5 e $42 50 sene. O le fagu lapoa la i Savaii e $80 10 sene. Manatua foi la, o le tau lea ua avatu mo Savaii e tutusa ai le tau i Salelologa ma le faasolo faasopolia atoa o Savaii. Po o fea lava e te i ai po o po o le itu Asau po o a po o le tui faasolo mai le itu o Tane, ia po o alu atu i Faala faasolo mai Palauli ma agai atu i tua, toe taamilo mai Amoa ma le faasolo mai lea, o le tau lava lena e tasi. Tau lava lena e tasi. Toe, la toe alu atu, fagu 3 kilo, po o le fagu laitiiti e $28 60. O le fagu feoloolo po o le 4.5 kilo, $42 50. O le fagu lapoa po o le 9 kilo, e $80 10 sene. O le tau la lena o fagu i Savaii. Ae te silafia la, la foi e fetauaiga mai sii foi a isi faleoloa i Savaii, i le tau ua matua tigaina ia o tatou a, o tatou tagata. Afai o lo o autilotilo le, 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 le company, le tatou company, pe afai e faaauau pea le tulaga lea o le o le, Sii o o le tau sii o le tau o le kesi, ia e ono siitia foi la le tau matou te tuuina atu ai i faleoloa. E tau control ai la le mea. Afai la ua e sii, ae matua la, ae e saga siia la i luga ia lea, le tau o lau kesi, ona le taulia loa lea o lau, lau kesi. Kesi. Ia alu loa le tagata faaaoga lea, faaaoga le fafie, faaaoga le kalasini, faaaoga le eletise, ia ona le taulia lea o lau kesi. Toe foi loa le 198. Ioe, e natou, lua, le taulia lau kesi, ae taulia le kesi a le faleoloa la ia. La e faamaoni i le tau lea na matou tuuina atu. Moni. Lea la la tutu lau pakesi leai ma se mea kaulia, ae agai tagata i o i le faleoloa, o la lava e alu sao ia le tau. La e alu tau sao. La e alu tau sao. O le tele, o le aafiaga lena o le mea lea e fai e lau susuga o le saga tuu i luga o le tau. Ia, manatua, ua leai na sii le tau, ua taugata mai le tau e aumai mai fafo. Ia, o ai la le, o ai la le e totogia vaega ia? e totogi e le tau faa-Peretania e totogi e le end user, a, po o le tagata faatau, tagata lea e faaaogaina le, le faatauina, le faaaogaina le, ia le kesi. Afai la lea e totogi e le tagata lena ia, ia le tulaga lea, o lona uiga, manaia le tuuina atu ai o le tau ua tatou, ua tuuina atu e le kamupani, aua o le upu moni pei ona ou taua i le taimi tuanai, ana tuusao la le tau foi lea ina ia matou gafatia ai le tau lea e sau ai mai fafo le, e le o le tau la lena o le kesi e tatau ona i ai. E le o le tau lena, a o lea ua matou absorb ina lea, lea ua matou take ina ma tauaveina le tau, nisi vaega o le tau lea, ina ia tau faamama avega mo le, mo le atunuu. Ae a tau faamama avega atu la mo le atunuu ae sii e oe lea le faipisinisi i luga, ona le manaia lea i le matou matau, ona o lea, o lea e ave e matou le isi tau, tau tau o le, o le, Tau ata mai fafo. Tau ata mai fafo. A le tago oe saga tuu i luga, o le, o lea e amo atu e matou le pologa i le taumafaiga o le tau lea e sau mai fafo. Aua e le o tuu atua atoa le tau i, i faleoloa. Tusa o lea e tau faamama me outou, a le faamamafa atu i faleoloa. Ia lena, lena tonu lava, lea ua faafofoga le atunuu. A, lea la matou te le o avatua atoa le tau, matou manatu, ia talofa e nai tagata faatau e o lo o faaaogaina le kesi, la matou totogia se vaega, ae o le a tuu atu se isi vaega faamama avega mo latou, ae tuu atu le faamama avega, ae le alofa ai loa ma le a? Ma le isi faleoloa. A, faamolemole tatou galulue faatasi, a, na foi e maua lo outou polofiti po o le tupe maua i le vaega lea, ia faapena foi nai tagata faatau o la e latou te, e alolofa tele ia le, ia le tatou kamupani e le gata o a outou susuga i le tou pisinisi, ia ae si o matou te alolofa foi lea i le au faatau ina ia latou maua foi se, se tau faamama avega mo, mo i latou. O le vaega lea matou, matou te faatau ai, pei ua tauala atu ai i le ta faatalatalanoaga i lenei itula afiafi Kaisara. Faamolemole a o faafogafoga mai nai a tatou faleoloa finagalo malilie ina ia tuuina atu pea le tau o le kesi i le tau lea matou te, matou te tuuina atu ai. Ina ia tatou galulue faatasi, o le fesili, o ai ea? O ai ea ona lenei kesi ma lenei fale kesi o tatou uma, a? Ioe. Ia, fai ua alofa atu i le isi ia le isi, ia, ia fai mai loa le au, ia le aunuu, le atunuu i Sasae. Ia ua alofa le isi ia le isi, alofa lea o le isi ia le isi. Ae o le, ae le o le alofa atu ai le. Ae le alofa atu o le isi ia le, ia le isi. Ae le alofa le isi ia le isi. So, o nai itu na, faamolemole, o lea ua matou amoina, ua amo e le tatou kamupani nisi tau, ae tuuina atu se vaega itiiti e, e tau o lava na tali ai nisi vaega o le tau o le kesi mai fafo i, i, i tasi o tatou atunuu. Ia tatou galulue faatasi. Ioe. Ah, faamolemole faleoloa, na, na ua tuu atu ia te outou se vaega mo outou lava ia e enjoy ai e outou le polofiti la tou te maua, ia e faapena foi ona tatau ona enjoy e nai o tatou a tagata faatau ma tagata e faaaogaina le kesi, ia, ia nei oloa taua, ia ua tatou moomia lava lenei oloa taua i lenei vaitaimi. Ae afai e ua misi mai ia oe lau talanoa atu i lenei afiafi i le tau, pe a faapea, oi, la ua see ese le vaega lea ma le tau alii e le i maua lelei atu. Ia, siaki ane luga o lea, siaki ane luga o le Facebook page a le tatou Facebook page, a, na la toe alu atu i luga, na sa avatu muamua ai, ia lea foi la toe alu atu ai tatou tau o le kesi. Taumafai a, ia lea foi la pisapisa atu ai lava ia Kaisara, ia ma le tatou ofisa faasalalau o le Talofa Famo, la faailoa atu lava le tau o le tatou kesi, e tutusa lelei le tau o pia. Ne i te i ua faapea se isi, Leai, o le tau lea o le kesi o tatou i tua nei fai si mamao. A, le kali foi lea a le faleoloa foi lele. A, ia lea la ua faamalamalama atu, po o fea le mamao e i ai, o le tau lava e tasi. O lea e kiliva atu e matou, toe fai e matou le pakesi e tuu i totonu, e leai se eletise e alu ai, na ona alu atu o le tagata faatau. A, e tele lava itu na autilo i ai e mafua ai le vaega lea. Faamolemole la ia tatou faleoloa, silasila ane i le tau lena na avatu, o lea ua silafia e le atunuu le tau, Ia o lea foi la la matou tuuina atu i luga o le Facebook, ia o lea foi la faalauiloa pea lava pea i le tatou alaleo faasalalau o le Talofa Famu. Ae masalo lea la pai atu i le vaega lea la ta lea la ta agai atu i ai, o le solaga lea toe faamanatu le le tulaga mo Upolu, mo Upolu lea la talanoa atu ai a. Mo Upolu lava latou ia i le tatou fesuiaiga o fagukesi. Le sa ta faamanatu muamua a i le i Upolu lava ia, e mafai ona fesuiai le fagukesi i ona, i ona size eseese. A, faataitaiga e alu atu i totonu o le faleoloa avatu lau tamai fagu, lau tamai tigi fagu ae sui mai le fagu, fagu lapoa po o le fagu feololo. Pe te alu atu mai le fagu feololo sui mai le fagu laitiiti po o le fagu lapoa po o le lapoa foi i le fagu laitiiti po o le fagu feololo. O lona uiga o la e, la e matala le avanoa lena. La e matala le avanoa lena e fesuiai ai ia, ia ia, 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 ia fagukesi. Manatua foi o lea e faalagolago ai i lau taga ia le mea lea. Ah, Ia, o lea e moni. faalagolago ai i lau taga po o le a le tele o lau seleni la ia e gafatia ai, ina ia e gafatia ai le kesi. Ia e faamoemoe lava la le tulaga, afai e te alu atu o lea ua uu atu lau tigi fagu lapoa a o lau taga la e fai mai, ia malie e te le gafatia le tau o le fagu lapoa na o le fagu feololo po o le fagu laitiiti. Ia lona uiga o lau faaiuga lena o le a fai, o le a e usitai i lau taga. Ah. Ia, moni. Ia, E, e, o la la e talia, matua foi la, la, la i le tatou, fetuunaiga lea i le taimi nei, e mafai ona talia so o se size e agai i ai lau faatau. Fai la ala atu ma lau fagu lapoa lena, ae fai i le faleoloa, faamolemole sui mai la i se fagu feoloolo, pe sui mai se fagu laitiiti faalagolago i lau, i lau seleni lena e i ai. O le uiga o le faamatalaga fai mai e i ai faleoloa, e sao ifo le lipoti na sau mai, e i ai faleoloa matou o atu mai e le faia suia. Mai o le fagu lava e te alu atu ma oe, a, o le size lava e te alu atu ma oe, o le size foi lena e toe sau ma oe. A ou alu atu lava ma le fagu lapoa, e tatau ona toe sau ma le fagu lapoa. Ia lea ua faafofoga le tatou atunuu, lea lava ma te pesepese pea i le tele o afiafi e fai ta polokalame, e mafai ona fesuiai, e mafai ona e alu atu ma lau tigi fagu lapoa ae sui i le fagu feoloolo laitiiti pea, pe te alu atu foi ma le tigi fagu laitiiti ua feoloolo lau seleni i lau taga, ua gafatia le fagu lapoa, ia sui mai sui mai le fagu lapoa. So o la la e matala le avanoa lena e mafai ai na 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 foi na na fai le fesuiaiga lea. O le isi fesuiaiga lea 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 fai atu e mafai e maf i le taimi nei o la e mafai ona fesuiai ia fagukesi ma isi falekesi a isi a isi kamupani. Lea lea lava ta te talanoa i Upolu. O la e mafai ona fesuiai. Ia o la foi e fai fesuiai ua i ai le tagata na sau ma lana fagukesi mai Niu Sila, pe na aumai lana faamomoli po o lana po o lana tigi pusa mai Niu Sila po o le a lava, ae aumai i totonu lana tigi fagukesi. O la foi la e talia e matou lea le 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 ia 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 le fagukesi na e sau ma oe pe afai o saogalemu aua e muamua lava matou a siakia le tulaga saogalemu o le o le o le o le o le fagukesi. I lona uiga e so o se o lea e matala e pei ona ou fai atu i le taimi tuanai Kaisara e o le o le tatou falekesi e more customer friendly. E taumafai lava e tali atu i le i le au faatau i manaoga o le au faatau i luga o laina e tatau ai o mea tau o mea tau fefaatauaiga. A, lona uiga la e taua tele la le ia le vaega lea faafogafoga a le tatou atunuu e mafai ona fai fesuiaiga uma ia a, a provided o la e saogalemu ia ia mea uma faukesi. Ae a mai lau faukesi sau e sui pe se faukesi foi lele sa sa fai ma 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 nofoa i tua o le tunoa vaeatu le. Sa faakaavalevale sole tamaiti. Sa faakaavalevale sole tamaiti tua ka ai le logo a le nuu koe aumai toe ia faamolemole siaki atu e matou e le saogalemu ia e le taliaina. A faapena i faleoloa ia e te agai ai e a avatu e faapena ia e le taliaina. Ona ta oo loa laia lea i le tafesili na ua sau. Ia, le Se tau mai lau ma le tafesili le tafesili le isa ua malii pe a le po o le a se tau o le tagata foi lele faatoa alu e faatau mai lana kesi. Okay. Lona uiga e leai sana kesi o laku magaia, a la e faatoa alu e faatau mai lana fanu kesi. Leai sana fagu. Ia, leai sana fagu. Leai sana fagu. Ia, manaia tele fesili taua ia o le o le fesili lea ua aumai Kesara ina ia ia ua manaia le fesili e mala tasi tata le fesili ae malamalama uma ai le toatele o lo o faafogafoga mai le ta polokalame i lenei itula afiafi. O le o se o se taimi e te sau e faatau lau kesi faapea o au le faatoa faatau lava sau ogaumu fou lava lau ogaumu kesi e leai la sau fagu kesi lea la ua e alu e E faatau le fagu kesi. E aumai sau fagu kesi, e faatau sau fagu kesi. Tusa la e te faatau e te totogia le tau o le kesi. Manatua la le ta ta tau lea a faapea la le fakaalu pe le fagu lapoa a. A faapea la le tau o le o le kesi o le kesi lapoa e $79.80, e te totogia la le kesi lena la e faaaogaina. Toe totogi ma le $100 o le usage fee e faaaogaina ai le fagu lea la, aua e te alu loa ma le fagu lea, ia le fagu la lea lea la e faaaoga e sau e Pule ai oe. Pule ai oe e sau suisui mai, a alu alu ua uma, ia e sau sui mai sui atu le isi fagu. A matua lea aumai e aumai i totonu e avatu le isi fagu ua uma ona utu atu. A, lona uiga la o le o le faamatalaga lea ou te fai atua, tali atu ai le ta fesili lena, e tau o le tau o le kesi ma le tau o le usage fee lea o le o le o le o le usage fee mo le silafia e le tatou atunuu, o se tupe lea e te totogia mo le faaaogaina o le a? Fagu kesi. E te le, ia manino lava le vaega lea, e te le o faatauina le tigi fagu. Leaga e tumau lava le meatotino lea A le kamupani. Kamupani. A, a maosiosia mai o, o le kamupani e valia. O le fesili, o totogi e le, e, tagata o lo o avea le kesi? E leai. E totogi lava e le kamupani latou ia. Leai se isi ma mea foi ia o kaka i lakou meatotino e hire. E. Ah. Ioe. Sa e ave e faaaoga. Ia ae i le lalo ia te i latou ia le faitalia foi lele e take care ai le property lea. Ia, ia latou le faitalia. Ae pei uma lava la, pau se sega laitiiti i lau tilotilo i ai, sa manatua la, ia ua e sau nei la pe avatu la se se oloa foi lele a e hire a. Ia lea ua fai atu nei, a 500 le tau o le ta oloa la. Ae ia, togi loa lau 500, ae a faamolemole, a faaletonu, a mai faaletonu, e i ai la le ta tau faaopoopo la faamolemole e totogi, ae totogi mai la le ta bond la lea e 300 pe A o le fagu kesi, o le sau e avatu, e totogi lava na o le kesi lea e te alu ma oe. Ia, manaia tele. Ia, ae a sau la ua maosiosia mai, e le fai atu le kamupani, oi ia, leaga la o lea ua e sau e aumai e maosiosia mai le tatou fagu kesi, ia o lea la la e totogia le fia. A, leai. Lea mai atu e kavali e si kamupani toe alu ai a ia a o tupe a tatou o le kamupani a tatou ia a lea ua toe ua e le fesoasoani mai. A mea la e manaia taua tele ai ia i le isi la vaega lea tau tau oo i ai pei ona pai mai le fesili. E manaia ia o le faamaninoina o le itu lea mo le silafia e tagata. A so e totogi le kesi lea la e avea ma le $100 o le faaaogaina o le tigifagu. Ia o a lava la mea faaletonu o le tigifagu i lau faaaogaina, o lea nei lava e fai fua e le kamupani. A, pau lava le taimi o le a toe totogi ai sau $100, o le taimi o le a sui isi sau fagu foi lele ua omai ua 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 leaga le fagu. Foi lele uiga o le faamatalaga ua omai ua out of test le fagu pe ua e sau e faapea mai se isi au fagu faaopoopo pe faapea mai o le fagu lea ua for some reason ua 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 leaga le fagu. Ia, na sui loa lea o lau fagu. O le suiga la lena o lau fagu, e totogi la lau a, lau usage fee latou ia o le fagu fou lea te a. Leaga foi lea ua uma le aoga o le, o le, o le, o le tupe lea sa e totogia i le fagu sa e faaaogaina, ua alu le taimi tele o e faaaogaina lea, ia le fagu lea, ae a i ai se mea e tupu mai, ia, matou te gafataulimaina lava le faaleleia. A leaga le valve, sui e matou le valve, ia, a tau atu la ia oe le tau o le valve alii Kaisara, ae a leaga mai, ia e te maua le tele o le tupe a le tatou kamupani lea e alu ai, e toe totogi ai. Ia, ae le o matou te le o faapea atu lava, ia, o le fagu lapoa lea ua i ai nei a oe, 7980, ia ma le ta 150 la le tau o le ta valve lea ua leaga mai. E leai, matou te le o tuuina atu, tuuina atu lena tulaga. Manaia. E, e, e faapena ona matou tatalo atu, se o tatou, a tatou faipaaga, ia tatou fai mea fiafia, fai mea alofa le isi i le tasi. Aua o lenei e tau fai atu lava le tatou kamupani e tali atu i le tou manaoga. Ia faamolemole se i tali mai foi le tatou kamupani. Lau Afioga Saunoamalii ua lava tala atu faamolemole o e sau tusa la le tau lea sa e saunoa ai o le tatou ofisa e aofia aumai ma faleoloa. Ah. Ioe. Ioe. So le, le tau o le, le $100 lea. Ia, $100. Ah, So ae alu atu la i le faleoloa manaia lau fesili. Ae alu atu la i le faleoloa faamolemole lava, ua leai se fagu kesi. Ah, pe mai la saka kesi ngā faamolemole. Ia, o le, o lona uiga la, e ke totogia i le faleoloa. Ah, E ke totogia i le faleoloa le tau o le kesi ma le $100 lea o le a. Manaia la lou tapa i le faleoloa e aumai sau risiti. Ah, manaia nga e faamaonia ai e oe la sa tau totogi le latou tupe. Ah. Manaia. Ah, na tago lea o le faleoloa aumai ia oe le fagu lea, e manatua la la ua ua avanoa nei le fagu e tasi, ua le atoa le stock holding a lea. A le faleoloa, ah, afai la le faleoloa e 20 ana fagu i totonu o lana pa, toe 19 la e toe ai ua leaga lea ua avea le tasi. Aua e sau ma se tigi fanu e Tumau ai le numera. E tumau ai la le 20. Aua lea ua alu ma le isi fagu, a la ua toe alu atu le isi fagu i totonu. A lea la la atu nei la le matou kiliva. Toe 19 fagu la toe sa tauga 20. Ah. Ia, o lona uiga, o le mea la e fai, matou te, e totogi mai la e le faleoloa ia matou le $100 lena, e aumai e matou e toe faatumu atu e matou le isi fagu, e toe avatu e matou le fagu, toe faaatoa le stock holding lea. Faaatoa le 20. A le 20 faleoloa. O lona uiga la, e faapena le faiga o le galuega. Manaia. E feoeoeai ai le faleoloa ma le ma le company, ma le tatou company mo le sui atuga o fagu ia. A o la ua e malaga oe ia, ma le fagu o la ua e totogia ia, ia vaega ia ua, vaega ia ua faailoa atu. Manaia, o lea ua toe komeni mai ia Agapou Famalaeulu, mai faafetai ua malamalama lelei. Ia lelei. Ah, o le sili lea ma taua. Ioe, o le sili lea taua, faafetai foi o lo o fai o toe aumai ia le feedback a te iloa ai po o sao atu le ta tali, ae po o malamalama foi ia le faamatalaina o le, o le, o le tali. Ia faafetai ia lena ua tali mai le tamalii i lea foi tulaga. Ia faamalo foi le faafogafoga mai i le tatou polokalame i le itula afiafi. Aua e tele foi ni tagata atonu e aoga lana fesili, o la foi na i se isi sa fia fesili ai. A o lea ua malamalama mai i le tali lea ua avatu i le fesili. So e taua tele ia le vaega e pei ona ia taua. Ta te me i le tulaga lea o le sa ta talanoa i mea ia o tigifagu, manu atu lava i luga o le mataupu lenei. I le mea foi lea na fai atu ai, ua aumai le tigifagu ua le mafai ona toe utu, ua aveese le pau lea i totonu o le, o le ki o le tigifagu. Lea lava e, a. Ia, pei la ona fai atu i le tatou QCC, le ki QCC saogalemu lea ua amata ona lilifa i ai le, le kamupani. Ia ua maua i le mea lena ua kavage pau o le, ia, na mea, ia, talu ai ua fai pea, fai pea, fai pea, ua tele tupe alu a le kamupani e toe fai ai. Lea la na fai atu loa le kamupani, e toe aumai loa la se fagu i totonu ua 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 leai se pau lea, totogi loa e le faleoloa lea le pau le tau o le pau lea. So o lona uiga la, ua fai foi la ma tiute o le faleoloa, e alu atu loa le tagata faatau, ia matua foi oe, e le faapea foi e le faleoloa ia. Faapea, ia o lea la o le a ou totogia le tupe a le kamupani, ae faapefea la ona kava au ae le o au sa faaaoga le fagu kesi. O le mea la lea ua fai nei, a alu atu la oe faatau, faatau kesi, ua muamua siaki e le kamupani, e le a foi, e le faleoloa lea. Le pau, Le pau lea o lau, o lau fagu kesi. Siaki le fono kesi. A vaai atu la le faatau oloa i le tulaga ua leai se pau, ia ona charge loa lea o oe lea. I le $5. I le $5. Ah, $5. Charge loa oe le fale oloa, ei, ia e faamolemole la, e totogi la lau $5. Ah, totogi la lau $5 leaga lea ua siaki atu ua leai se pau o le tiaga na avatu le ia le fagu na i ai lea. Le pau a misi la na mea e lelei foi le faafofoga mai le tatou atunuu. Na fai ai finauga a le isi faleoloa ma le isi tagata faatau mai. Leai, na aumai lava le tou fagu e leai se pau. O le fesili, na faafefea la ona utu atu e le kamupani le fagu? E le mafai ona utu pe a leai se pau. Ia. Lona uiga i le kakala ua faapogi luga ulu le pau o le fagu. Ia iloa la, pe na faafefea la ona tumu le fagu o le, pe a leai se pau. Seiloga e i ai le pau faatoa mafai ona na utu le Na utu le fagu kesi. Na utu le fagu kesi. Ia la nga mea o le faaaoga, faaaoga le Lona uiga i le kakala latou fale faapau le ulu. So, o le itu ta toe faamanatu atu ai la le vaega taua lea faafofogaaga a si o tatou atunuu. Faamolemole, o lo o tumau pea le tatou tatou faagaoioiga lena. E te alu ifo loa i le faleoloa, e te sua loa i le faleoloa, ae siaki e le faleoloa lea, le, e le o i ai se pau, e totogi la lau $5 i luga, i luga o le tau o le kesi lea e te avea. Lona uiga afai o le tatou kesi lea feoloolo, lona uiga e 41, uiga e tau totogi 46. 46. 46. Ia, lona uiga la o le, o le, o le tulaga lena e, le iloa po o le mea lena e 46 ai tau i isi faleoloa e poki mai, la e apu kaka mai, e togi ma le tatou pau faamolemole. E togi ma le, sorry. Ia la togi le pau, o la i le pau o le, o le, o le, a, e le po o le mea lena lava. A, lea ua uma ona ta faamanino i le tatou atunuu ma le latou faafofoga le tau sao ai o le kesi, o lea ua tuuina atu ai. So faamolemole, aua le aveesea lea, le, ia, ia, ia le tatou Pau o tatou kesi. Oi, se i fai lau tala lea Kaisara i le, i le ta faalauiloa foi lea sa fai. A, matua lea sa ta fai ta faalauiloa e, e tau solve ai foi le mea lea. O le, o le, o le, o le faatau, o le, o le, o le o atu i le ofi, i le faleoloa, e aumai fua le fagaau ma le regulator. Ia. E aumai fua. E le aumai fua e, e i totonu o le masina o Iuni. Te silafia oe, e le i uma le masina o Iuni, ua uma, ua uma le supply. Ua leai se mea o totoe. Ua talofa la nai tagata na totonu le aso 30 o Iuni. Ia tulou ua siilima mai ua, ua, ua uma ta, ua, tago atu ai, ua faailoa atu ai, ua, ua vave ona talia e tagata le feau lea. Lea loa faatoa le isi mea, e leai na tatau ona aveese le pau. Ona e fiu e vilivili lea, le, le POL regulator i totonu o le, o le, o le, o le, o le QCC lea mai, e, mange ia le pau lea matua faalavelave tele o tau a. Ae a i ai la lau, o lau oga uma i le fagaau lea sa matou ofo fuaina atu e, e vilivili e tau o le QCC regulator. Ia e vili sao lava, le noo taua, le noo taua ta pukami tuanai, sa fai o le tama lenei muamua e POL, e laitiiti lava se mea e mau ai lou lima e moomia na o tatou alii lelei masoa e vilia le mea a. A o le tama la lea QCC ua sau, ua oo lava i tina ua, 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 ua mafai tele ona tou vilia ua, ua mafai ona grip lelei, mau lelei le, lana, lona aao i le, i le viliga o le a. O le ia e le faapea foi ua i vili. Tagata fia, tagata fia mau lava uma. Le QCC la lena, lea la ua uma, lea na matou faailoa atu ua uma, e o atu nai tagata i le aso 30 o Iuni, ia, a lea ua maea faamalulu atu ai foi i si o tatou atunuu. Ia, a o le vave lena o le taua i tagata o le, o le, o le faalauiloa sa tatou fai atu ma le taua foi o lea foi auaunaga. La ua toe oka ai si a tatou fagaau ma regulator, ia a taunuu mai foi, ia ua logologo le tatou, e tau tali ai lava le mea lea o lea. Ia. Taofi kavage ia. Ia. Leaga e mafua le tavane lea, ia, ta te le faa leagaina foi nisi o faleoloa, ae mafua mai o nisi o faleoloa o latou aumai isi o gaumu foi ia. Ia le tama foi lele le na le pe na o le fiaga i masina uma leaga. Ia. Ia, togi la, ia o le, o le, o le tulaga foi la lena e sau ai le tatou latou regulator na, ia, e vave foi ona, ona leaga tama foi le tele sau mai Saina isi latou, ia, ua aumai lava le mea ua, ia, a la foi e aumai foi e o ia le tulaga o le, o le, o le demand ma le tulaga o le, o le market segment o lea e tele i ai le vaega lea. Ia lona uiga la e aumai le mea e fetoi ma le tau, ia. Ia. O le manaia o le vaega lea o le value for your money. Le manaia o le vaega lea ua e saunoa ai saunoa malie i le tatou faapitoa lea sa aga atu ai le atunuu. O le manaia ona e le o kamupani uma e maua le vaega lenei. Ia. O le taumafai e fesoasoani mai foi i se faafitauli. Ia ae le o se faafitauli o le kamupani le aveese o pau o le tatou atunuu, ae manaia o lea ua ofo mai le fesoasoani a le tatou kamupani mo nisi foi o le atunuu. Ia ae ona o le ta taimi e lafo atu le avanoa i lau Afioga i nisi o vaega o totoe. Ia, lelei faafetai Kaisara, e toe faamanatu atu foi i si o tatou atunuu o fagukesi a le Geogas. Na o le Geogas lava e mafai ona utu atu ai. O lona uiga na o Sogi e mafai ona utu ai, e le mafai ona utua e se isi falekesi. Manaia. Na o le falekesi lava i Sogi e mafai ona utu atu ai. Faamanatu atu i si o tatou atunuu, susu mai tala'au mai le tatou faleoloa i Sogi. Oka ituaiga oloa eseese la i ai alii Kaisau. Tele oloa. Se a mo sou avanoa asiasi atu te. E te silasila i le tele o oloa la i ai. Tele ituaiga o gaumu eseese, o oloa alu i le kesi, o ulo tunu araisa, o falai saina, o vaivela, masini vaivela, o fana afi, o gaumu foi latou ia e faaaogaina i faleaiga ma faletalimalo, tama e commercial. O le tuuaiga lea matou te aumaia le Moffett i Niu Sila, ia o le brand maualuga lava lena foi a Niu Sila ia, o tatou oloa na e aumai mai Niu Sila. So e susu atu e maimoa i ai, o lo o matua maua ai ia oloa eseese. Ia, afai o tau saili foi ia tatou ogaumu foi ia e faaaoga i faalavelave, high pressure. High pressure burners foi ia e faaaoga i faalavelave, ia, la foi e maua tatou ia high pressure, o. Aemaise tatou se vaivai safety. La foi e maua se vai, deep fryers, o, ia, o lea foi faatimutimu, la e maua tatou faatimu. Ia, manaia. E maua tatou faatimu i. Nei pe ana le atunuu a saunoa malie o geocache na o le fangakesi le maua. Ioe. A leo manaia o leo. O le manatu la o lisa o le ia kaisa. A ia, ngali kesi ia. E ko ia so e se me fa se me fa ko minka ko o ngā umu ka. Leai. O le kesi e ma le mau oloa la. Na everywhere le. Ia, susu mai, susu mai tatou faleoloa e a foi, silasila i le tele o oloa e le gata mo tatou aiga, ia ae mo pisinisi foi. Ia, toe faamanatu atu, so le toatele ia o ave loli sa apalai mai le, i le, ia, ia o isi e omai e leai ni laisene F. Laisene. Laisene F. O isi e i nai faafitauli. Ia lea ua toe tatala atu le avanoa, le tatou avanoa ave loli. Lea na ou faailoa le ta, lo tatou avanoa ave loli, e te, e fai o le ese mamao na matou totogi lea totogi ai ma totogi o isi foi ave loli. Ia o faamanuiaga la lea na ou laulauina. Lea na ou na ou avatua se tasi o faataitaiga o le faamanuiaga lea o le insure e totogi e le kamupani. E le totogia e oe, e totogi e le kamupani. E mafai ai ona ave oe i fafo pe a maua oe se mai tuga ua e tatau ona le totogi e le Malo mai foi ia e agai atu i le falemai e ave i fafo. Ia o matou la, o le tatou falekesi la, ia e totogi e le kamupani e ave ai oe, ae le na oe, e mafai ona ave ai ma lou toalua. Ma lau fanau. Ma lau fanau. Se vaai la oe i le tele foi o lea, ia toe e mafai ona maua ponesi, e mafai ona maua ia mea tau o le well-being po o le tupe lea e faaaogaina mo le soifua maloloina o lou aiga. Le sa e taua ai talavai. Ia, talavai, vaaiga o le fomai, ia mea faapena e faatupe atu e le kamupani. Ia, so, tele ia o isi, ua ou le laulauina atu uma i lenei afiafi. Ua oso lou fia ave loli. Ioe, ama aga e ave loli, ia, o fai atu, ia, faafetai foi ua e le ave loli. Ia, a o le nai itu na e toe fia faailoa atu i le tatou au faafogafoga. Ia, i ai se tulaga foi lea e toe fia faamanino atili ma fia manino ai, fesootai mai le tatou telefoni 21248, ia, po o le tatou Facebook page o le Geogas Samoa Limited, ia, po o le tatou website, o, ia, le gata foi i lea, ia, o lou valaau mai, valaau mai pe a i ai se mea e te fia manino ai, ia matou te taumafai lava e tali atu se mea e moomia ai ia se tali e fia faafesiligia e le tatou atunuu. E faafetai tele, manatu o lo o toe taimi foi lea i lenei afiafi. Faafetai tele lava i le faafogafogaaga a si o tatou atunuu, faafetai foi i le faipea ma paaga a le tatou falekesi o lo o tatou galulue faatasi ai, ia ma tatou faapena ona osiosi paaga ai i le fai o tatou faatau atu o le kesi, ia ma faaaogaina, ia ma le tufatufaina atu, ia matou te taumafai foi e tuuina atu ia te outou i se tau e gata ai le maualalo e gafatia ai foi le tau o lo o tuuina mai fafo. Ia, faafetai, faamalo, faafetai le faafogafoga mai i lenei afiafi. Ia, manatu foi o le naunau lava e tuuina atu ia faamatalaga tonu ma le sao, ia ae a lape le gagana i se isi vaega, ia e matua atu i ina, e magalo le auauna i so outou finagalo faale-Atua i lenei itula afiafi. Ae mo le taimi nei, mai le Susuga i le Alii Pule ma le aufaigaluega, Pulega ma le aufaigaluega a le tatou Kamupani Kesi o Geogas, ia faamanuia tele le Atua i lenei afiafi, manuia tele foi faiva o totoe o le afiafi. Soifua.